Siyakubonga Jesu, siyakubonga, siyakubonga uthumolo yakosaya aya ndabos thina siyakubonga wena Jesu, siyakubonga, sibonga wena Jesu, sibonga wena Jesu, sibonga wena Dwala lethu, sibonga wena Msindisi wethu. Ola samana aya kasola yanda soya, thina siyakubonga wena Jesu wethu, thina siyakubonga Jesu, thina siyakubonga, thina siyakubonga udumo, udumo ayaya ulena yesothaya, siyakubonga wena Jesu aya, thina siyakubonga wena Jesu thina siyakubonga, thina siyakubonga, thina siyakubonga, thina siyakubonga, sithi phakama, phakama aya bayasotha iphethe mhlaba ingulona Jehova, sithi phakama, phakama niyoka Rivida Sanfa Kalea. Lift up your name on high. Phakama, phakama, yebo. Sithi phakama, Jesu. Jesu, phakama. Jesu, phakama. Jesu, phakama. Jesu, phakama. Ikhwale, akekho ofana nawe, Baba. Phakama, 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 phakama. Thatha indzawo yakho, Dwala lethu. Thatha indzawo yakho, thatha indzawo yakho, thatha indzawo yakho, thatha indzawo yakho. Iphethe mhlaba, iphethe mhlaba. Yebo, sineyebo tive temhlaba le. Iphethe mhlaba, iphethe mhlaba le. Ah, ah, awu. Yebo, iphethe mhlaba le. Iphethe mhlaba. Tibone, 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 tibone kuphilisa kwakho, tibone bukhwele bakho, tibone kukhulula kwakho. Ife, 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 ikubone. Usemhlabeni, usezulwini, uselwandle, ubusa ngaphasi. UNkulunkulu wabonkulunkulu, ungemandla, ukuthembeka, uthando, ungumusa wena lophilako, lophila kuze kube naphakadze, ngulomdzala wetinsuku, akafihlakali lutfo kuwe. Wena Babe lonebele, wena lobala netinwele, gwele wosikatimulo, gwele mandla, gwele phila katse. Sithi bayethe, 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 bayethe. Sikilapha Zirananama Karashiko Morosipa Karazike Gerena Managarashi Horosika Barada Managarazegerele Rena Mananga Nasiko Boroda Managarashi Roka Tarada Managarazika Gerena Managarasiko Boroda Riga Managarasika Karada Managarashi Heresipa Rena Managarasi Horozika Karada Managarashiko Boroda Herena Managarasi Herena Managarashi Horozika Karada Managarasi. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Emangalenginebe Zinta balakalariteke Kiridaba nanaligele Managarasi Morodida balaga naligele Bedinebe Sina manana Korotita la lidebeke Tika la lidebeke lidebeleti Meredita balaga nene lidebe lidete Sita balaga nene Korodida balaga nasi Karadaba Kerenima Rikataraba. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Siyacela kubonga praise team. Sishayele tandla sahlala phansi. Praise the Lord. Sikhumbule eBabylon, bazalwane. Nabo Daniel abagciniselwa emgodzini. Simangaliswa ngemagama nje lakhulunywa ngiyo yona lenkosi lefake lesitembu kulemthetho yemaMede nemaPheresiya. Sekuphindze kusukuma yona ithi, "Daniel, wena nceku yaNkulunkulu, lo Nkulunkulu lomkhonta njalo ukukhiphile yini emgodini wetingwenyama?" Yena umgceveti, yena lofaka sitembu ukuthi hamba emgodini, phinde khala yena, khala yena lolokufaka emgodini, uthi lo Nkulunkulu wakho ukukhiphile yini? Wathi wonke umuntu salakhonta lo Nkulunkulu, lo Nkulunkulu waDaniel, lo Nkulunkulu lekuhlatshelwa ngaye kuthiwa uphakeme, lelekuthiwa kuye bayethe, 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 nguye lo Nkulunkulu. Haleluya, haleluya. Namhlanje yena, bazalwane, noma sitha besingathi sikuwondela umgodi, bali lo Nkulunkulu lolokuhlatshelwa ngayo kumemeta sona namhlanje nasithi, ingabe uphumile yini? Ingabe uphephile yini emgodini? Siphephile, bazalwane. Uphephile nawe. Utawukhuluma direct athi ngabe kuhambe njani emgodini? Ngeke alale, akalali direct. Ngiyathi siyakholwa, but siyaphila, siphila emisebentini, siphila emakhaya, siphila emangweni, siphila kuphi, imigodi yembiwa, kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi kuyawumemeta yena lo mbumgodi, athi, "Nkosi yami, ungalali suku bonke ngibhekile." Ukuthi wena uphilile yini. Sibonga impilo, bazalwane. Sibonga impilo egameni likaJesu. Sibonga ukuhanjelwa. Haleluya. Haleluya. Oh, lihle izulu. Praise the Lord. Siyambonga uNkulunkulu egameni likaJesu. Siyambonga lomdzala wetinsuku. Ngicela kuthatha lethuba ngivusele baphathi bethu iLCB babeshiba nelibhodi lakho egameni likaJesu. Angivusele pastoral, ngibingelele ileadership yonke, ngibingelele libandla laJesu Kristu. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Asesive nalihlangothi lolungale lwe-children's ministry. Ngiyalivusela children's ministry egameni likaJesu. Haleluya, praise the Lord. Ngijabule kakhulu ngisaniva nifunza la ivision, nifunza nanemishini, kuyevakala. Haleluya, praise the Lord. Asesibashayele tandla, asimeni, sibashayele tandla be-children's ngemsebenzi lomuhle labawentako wokufunza, bafunze kahle njalo nabakhona kithi. Praise the Lord. Sitobashayela sihushe nasifika la kuthiwe Moya loyingcwele akene njani, thi uyahusha. Sitabashayela sihushe, uhushe umoya kuthi uhambe, Moya loyingcwele uhambe kubo, bese wehlise emathonsi, ahlise emathonsi lamancane, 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 anze lamathonsi abe makhulu, abe makhulu mbane. Yes, siyabonga children's ministry kuba khona kwenu, nisibusiso etimpilweni tetfu. Praise the Lord. Sitawusherisha, bazalwane, namhlanjena lokho uNkulunkulu lakubekile nasithi beginning and the end, lokuthi lo nkulunkulu lesimkhontako usiqalo aphindze abe siphetho, lo nkulunkulu lesimkhontako ustart aphindze futhi abe ngale ka finish. Hallelujah, praise the Lord. Nasithi beginning and the end, sisho ukuthi lokho lesakuthola, lolo wakuthola kusufficient for isalvation kusukela iqala iziye emaphethelweni. Lokhu nje lonako lwakuthola kusufficient for insindziso kusukela ekuqaleni kuze kube sekugcineni. Kungako sithi ngu-beginning and the end, ungu-alpha, ungu-omega. Kwenele nje loku lonako, kwenele loku lenginako, kwenele loku lesinako as the corporate body of Mbabane Alliance Church. Hallelujah, praise the Lord. Second Timothy chapter 3 verse 16, utasifundzela losifundzelako. Second Timothy chapter 3 verse 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele kufundzisa, nekusola, nekucondzisa, nekuyala ngekulunga. Praise the Lord. Yonke imibhalo, all scripture is God breathed. All scripture. Lokusho ukuthi, bazalwane, lo beginning and the end usiphele ntfo. Hallelujah. Uthi iphefumulelwe nguNkulunkulu. Umphefumulo losebentako waNkulunkulu. Lokusho ukuthi lokula, it is the life of God. Lokhu lesinikwa kona lilanga nangelanga. All scripture has the life of God. Kunempilo yaNkulunkulu lesembhalweni. Nawuqala umbhalo usapha kuphuma, kusuke kuphuma uNkulunkulu. Kuphuma impilo yaNkulunkulu. Haleluya. Umbhalo livi njengoba sikhuluma sihlangene ngaNkulunkulu, sikhuluma ngaNkulunkulu, it carries the life of God. Uma nje sihlangana sithi siyohlangana egameni laJesu, sisho kuthini? Sithi le nto lena ithwele le nto lena. Ithwele uNkulunkulu. Uma ula ungumntwana kaNkulunkulu, you carry the life of God. You carry God. Noma ngikuphi lapho uhamba khona. Kungako umntwana kaNkulunkulu asisebenzisi tikali telive nasimkala ngoba unento layithwalako. Haleluya. Lokhu lekuthwalako Akusiwo emagama lafundziswa bantfu, but uthwala emagama aNkulunkulu. Praise the Lord. Lapha sithi we use words that are not taught by human beings. Lokho okukhulunywa nomntwana kaNkulunkulu kulivi. We use words that are not taught by human beings. But it is the wisdom of God in words taught by the Spirit. Inhlakanipho yaNkulunkulu isebenzisa lamagama, isebenzisa inhlakanipho yaNkulunkulu lesebenzisa amagama lafundziswa ngamoya. Hallelujah. Praise the Lord. Siyaqhubeka. Sibuye sibuke insindziso. Nasingena nje sithi gqum sangena ensindzisweni. Insindziso ngumuntu. Nawukhuluma nje ngokuthi ngisindzisiwe, usho ukuthi nginemuntu ngekhathi kwami. Akusiyi-set yema-instructions nawukhuluma ngensindziso, ngisindzisiwe, hayi umthetho, ungabi, unga, he, ngumuntu. Akusisethe ma-instructions ngumuntu ufika kuwe athi ngicela kuphila impilo yami kuwe. Fika uNkulunkulu athatha athi ngicela kuphila impilo yami kuwe. Akusiyo impilo yakho but impilo yaNkulunkulu iphilwa kumuntu. Iphilwa nguye lo Nkulunkulu. Hallelujah. Uthi ngicela kuphila impilo yami kuwe. Salvation is a person of God who wants to live his life in you. Ufuna kuphila impilo through you. Kuthi ngiphilele impilo. Ngafika ngivule isivalo mina. Kuchitheka umbuso wezulu. Kuchithekele umbusweni wasemhlabeni. But ngimi ke lengenta letinto. Hallelujah. Praise the Lord. Bese lithi naliqhubeka leli verse la kulo 2 Timothy 3:16 kuthiwe li profitable, li useful for rebuking, for correcting, for training. Lokusho ukuthi liyakhuda. Hallelujah. Praise the Lord. Liyacorrecta, liyaqondisa, angifunzele lawo magama sisi. Lang 3 nje ukuthi lokuthi liya rebuke, liya correcta, liya trainer. Ilungele kufundzisa, nekusola, nekucondzisa, nekuyala nekulunga. Praise the Lord. Nalo-ke, it's useful for teaching the truth, rebuking errors, nanema-errors, liyacorrect ama-faults, lenta njani, liyatraina i-behavior so that the man of God can be thoroughly equipped. Thoroughly equipped. Lokho kusita ngani? Phela livi laNkulunkulu bazalwane nalifika kithi. Mina ngingakhuluma sometimes ume la ufika ukhuluma. Bese lifike lona liyacenga lento lekhulunywa ngumake Magabhola. Lithi kulungile uyikhulumile kodwa licenge. Ngani ngoba sithi we carry the life of God, we carry God, sihamba naye. Tawufike lona bese lithi hayi wona ukhulumile lento kodwa funa ngicenge. Ngoba ngingumnikati walo. Ngingilo. Bese lithi lingafika lifike nasho sikhona lofuna kuhlutwa, likuhlute. Live. Haleluya. Lapha nje thina sisagijima sihamba sikhumbule ukuthi we are carrying God. Silayishe sithwele uNkulunkulu noma ngikuphi lapho sihamba khona. Praise the Lord. Lapha kusita kuthini? Siphile sithole le instruction yokuthi kuphilwa njani nawu ukholwa. Hallelujah. Praise the Lord. Uqabanga njani? You think righteously. Hallelujah. Usuke uNkulunkulu alethe le lokuthi si act righteously. We have to think righteously. Sikhulume singajabulisana ngoba thina nawe mzala. Siyevana siba sensongweni soyi-2. Nawe embangweni nakuthi ngentasi esongweni. But lokhu lenkemba le ifika ishaye ungaqali. Sisi sifuna kuvumelana nayo ithi ungaqali. Ifike isike ithi ungaqali. Akusibo kungimi lokho. Praise the Lord. Amen. Lapha sifuna uNkulunkulu asirestore, sifuna uNkulunkulu asirenew, sifuna ukuthola i-refuge in God. Sisitwa kulelivi laNkulunkulu. Praise the Lord. Lithi Jesus should be the thought that move men into action. Yini le yenta wena uact? Umuvwa yini kuze uact? Kuthiwa livi lelifuna likumuve to action. Uvele uacte nje ngokuthi kumbe namuhla mine ungiliftile. Make Dlamini ungakhuluma nje into yinye noma kubili sengitawu-acta towards. No. Awu-act kanjalo. Lelivi ngilo lifuna lilethe umcabango that move man into action. KoDanyela kuze bente i-action beba imuvwa livi laNkulunkulu ngumoya loyingcwele yi-presence yelizulu leyenta bathi take action mcabango yabo yayingaveli nje ukuthi sengila sekwentekile no. Yini lokhu uve ama-thoughts akho? Umuzwa yini ukuze uthathe i-action? Uneliplani uNkulunkulu ngemuntu ngamunye nangamunye. Uthi in Psalm 32 verse 8 and 9. Psalm 32 verse 8 and 9. Ngi mina ngiyawukufundzisa. So tholi Hlabelelo chapter 32 verse 8 to 9. Simakadze utsi, Mine ngiyawukufundzisa. Mina ngiyawukufundzisa. Ngikukhombise indlela lofanele kuhamba ngayo. Ngikukhombe nendlela lomele kuhamba ngayo. Ngikweluleke liso lami lingesuki kuwe. Ngikweluleke liso lami lingeke lisuke kuwe. Praise the Lord. Once sangena kulomphefumulo waNkulunkulu wasebenza ngekhathi kwethu wakhipha izulu walikhiphela ngaphandle ukuthi nali izulu sale silisebenzisa ngaphandle ube sothi mina ngiyakufundisa Sesifundisene kunalo kunangqongqoshe ngetulu lobe siyakufundisa ulele azathi ngifika ekhathe ebuthongweni ubhudza deep in your sleep uhona ngifike ngivula indlebe yakho asiyake indlebe levulwa ulele uthi bese ngifika ngivula indlebe yakho lapho Sengihleba tingo ulele usebuthongweni. Ungena njani uNkulunkulu ulele usebuthongweni? Udodla buthongo. But uthi mina ngiyafika. Ngifike ngikuvuse ngivule indlebe. Ngiyiphi leyo ndlebe? Uthi bese ngikhuluma tingo. Ngifaka tingo ngicisha tingo la enhlitiyweni yakho ngicishe engqondweni ngicisha kuphi? Ngani? Ngoba uyazi ukuthi it's about him. Livi lami laliphuma emlonyeni wami. Konke kwakho lokumnandi ngaNkulunkulu akasi selfish. Uyasivumela siphile, sivumele sibe nebantwana, sibe nabobabe, sibe nani, sishaye nemithetho. uyanaka ukuthi ekwenteni kwakho konke u in line nelivi laNkulunkulu. Haleluya. Lapha bazalwane sithi livangeli lingatenta tintfo letimbili. Lisita i-humanity, it's humanity greatest advancement. Ku-advansa umbuso waNkulunkulu uthuthukisa umuntu. Uma lithulusi lenkululeko livangeli lelesinako thina nalesikutele la, siyathi sisitele lithulusi lekusithuthukisa, lekusikhulula. Akusiso sikhali se-control, akusiso sikhali seku-enslave, akusiso sikhali sekukheja abantu. No, livangeli yinkululeko, yintfo leletha inkululeko. Praise the Lord. Lamagama lawa ngiwathathe lawo advance i-humanity nale it brings le spiritual advancement, lithulusi le liberation. Ngilithatha kukhuluma lomnye umprofeti, ukhuluma na ngi-Elon Musk. Uthunywe uNkulunkulu, uthi wena ngoba ungqongqoshe kuleti tekuconnectana, tekuqhumana, uthi ke ngithunywa uNkulunkulu. Ngeke ngichaze yonke kona lenza. Ngithunywa uNkulunkulu kuwe, uthi naka lelithulusi lakho loluntakho, it's either itawubringa i-destruction emhlabeni wonke noma lilethe i-advancement kubantu bami. Umyala ke lokuthi uma amtshela uthi ke uboqaphela masinyane khona labatofika batafuna kusebenzisa le system yakho, bayifunele emakhoneni because bafuna controla ingqondo yekucabanga kwebantu. Ubokunaka lokho. Once wakhanza lento lena, sekuthi imibuso, kuthi imibuso, singabacontrola njani, singafunza njani imicabango, singenta njani? UNkulunkulu akukho ke lapho. Ngathi mina abantu banemqondo wami, hayi umqondo wemshini noma wendoda thide, but sinemqondo waKristu. Wathi naka isystem, isystem itawudestroya wonke umuntu ngoba bafuna kuyisebenzisa ngetindlela tabo te-destruction. Lokuthi lo Nkulunkulu esimkhonto kuyasithanda, uyasibonelela noma singaboni. Sivuke nje thina sihamba, uyabona, asathi nokuthi sekuplanwa ini evene emhlabeni, but yena uyabona ukuthi ngathi khona lokutawonakala. Angibadalelanga laba kuthi bayawukhontrolwa ngumuntu nje noma i-team lethite kuphi. Bami laba bana Holy Spirit, laba ngabadalela i-advancement noma ngabe bakuphi, ngoba bangumfanekiso wami, my own likeness and image. Angifuni nje babe polluted laba. Praise the Lord. Let's allow the word, bazalwane. Inshumayelo yethu yanamhlanje inetincenyana. Sitawenda nani mthandazo we-repentance sisaqhubeka. Praise the Lord. Uthe we should allow his word to rebuke us, angithi lisicorrecte, lisisite livi laNkulunkulu, lisitraine, silivumele. Nanamhlanje we want to allow the word of God to clean us. Sifuna lisivumele lisiclean. Haleluya. Sifuna lisivumele lishanyele, shanyele lempilo yami, yakho, maybe inconywana. Sifuna livume together us allow the word. Uthe livi lakhe leliphefumulelwe nguye yimpilo yakhe lelesishanyelako, lelesikorobhako, yimpilo yakhe lelitasigetherisha. Kuye kuthiwe make nakakhona ekhaya ubamba nakunemkhathi ubamba baba enenjani, ende kube ne-understanding, kube ngubaba, kube ngumama, kube bantwana, ahlanganise lo mndeni. Uyawakha makuyakha, ahlanganise mama, adose ngala, adose ngala. Wena irole yakho ngulomake kulesikhathi lesikuso ebandleni. Wena ubamba loseceleni, ubamba lokungala, ubamba. Kungala kude you gather. Moya loNgcwele uyasebenta, uyasihlanganisa nawe uyabamba. Uyahlanganisa nalo uyabamba ngala, uyahlanganisa nalo uyabamba ngala. Ungilomake ngiloyo, ungiloma ukuthi lento asibe munye. Hallelujah. Praise the Lord. Sesikhathini lapho uNkulunkulu sithi use your word to protect us. Use your word to restore i-faith, ne-focus, healing, counsel, whatever. Nakunento angibekise ukuthi kumbe uthi ngakusokwa kwenhlitiyo. Inhlitiyo yemuntu yimbi. Kusho iBhayibheli, ngibani longayazi. Umthandazo wakho komalinzi njalo ekuseni engcungcutheleni. Nasilele Nkosi. Inhlitiyo yemuntu yimbi. Ubani ongayazi? Abelatelo vesi ashaya kamnandi. Nangicabanga nje kukhempa. Cabanga gogo Malinzi sasasivusa singatha nokuvuka lokho. Ngabo 3. Uyasivusa. So uyahlabela uthi sisanza kulala ngathuka manje. Sekunjani ngoba ikhona ne-prayer program. But ifuna siphume nemoya lo aphume esikhuni sakhe sivutha. Nkosi siyathandaza. Nathandaza ngeke ayiyeke inhlitiyo lembi. Ngibani longayazi? So sithi ke thina uNkulunkulu circumcise our hearts. Soka inhlitiyo. Soka lulwimi. Soka. Siyazicommit phambi kwaNkulunkulu bazalwane. Siyadinikela phambi kwaNkulunkulu. Ngiyongi sithe letingcenyeni Tinenge letingcenye kodwa nje akunandzaba nase siyentile ngale repentance consecration lokuthi nje asesithi ihlukanisa umuntu atihlukanisele yena ukuthi ufunani ngoba umnikati waleli bandla masinyane umnikati waleli bandla ufuna makoti aclean Kube ngimekhaphile nami ngangithi umfuna anhle. Ngoba ethi makoti yalungiswa makoti. Hallelujah. Praise the Lord. So sidabe simvumela moya lwengcwele sigeze sishayele sigoqe siyeke sifokhase kahle kahle sifuna kugijima manje siqonze phambili vele siqonza phambili siyagijima but sifuna kufocus embili nyana. Praise the Lord. Utabe kasigeza asase sawasebenzise amaqopho asigudluda asigeza asilungisa nathi sivume kuthi siyavuma Nkosi. Praise the Lord. Kuna First Kings chapter 8. Mudze kepha ngeke size simfunze wonke. Kunetinto lengifuna nje kuthi capucaphuna, sicela sesiyathandaza. Ngiyathi ukuthi asikho kankonzo kayivalo. Uphi chapter 8? Nako nawufundza verse 23. Ngiyakufundela sis verse 23 of chapter 8. Wathi, Awu Simakadze, Nkulunkulu wema-Israyeli, kute Nkulunkulu lonjengawe, ezulwini etulu nasemhlabeni phansi, wena logcina sivumelwane sakho selutsandvo netinceku takho letichubeka njalo ngenhlitiyo yato yonkhe endleleni yakho. Praise the Lord. Sifuna nje lo 23. Lo 23 uyaworship Solomon abe dedicate temple Solomon. Thina sidedicate lamathempeli ethu lawenyama lelesingiko siyatinikela phambi kwaNkulunkulu. Kutinikela phambi kwaNkulunkulu nanga January naqala umnyaka siyatinikela ngithi. Nakuqala inyanga siyayinikela inyanga. Nasemsebenzini nawuqala ngene e-office noma ngakade kwasa ungudirector noma ungumanager awumanje ungene e-office. So ukhona uqala uthi lesitulo moyendwa hlala wena nendaba ohlala lati kwakho uthi kule desk umoya longcwele Nkosi yami yasezulwini tithunywa boboklina le desk mina ngiyalala ngiyetela wena ulala wetela inhle ngiphuma ngingene sicela Nkosi uhlale la wena nguwe lona kuhlala la mnyango ugade nguwe umuntu abawente amafayela amangaphambani. Ngibe sound nami la. Ngule tekwenta ngingaguli nami la. I-worship lena uyaworshipa sibe sidedicate sishilo last week sathi kuphakama ikhethini. Naliphakama lisho ukuthi operation yena njani? Yaqala ustart. Hayi kusuthi ustarta ngoba vele uyastarta uzange ustarte ngaphambilini. Kade Jesu samukela simukele. But nje ustart siyamnikela. Praise the Lord. Wadumisa Solomoni lithempela lakhile afakile tonke titsha letifanele wadumisa wabonga wabonga uNkulunkulu. Emva kwaloko asesiye kuverse 28 wathi lalela. Noko mane awunake umthandazo wenceku yakho nekunxusa kwayo ngomusa. Awu Simakadze Nkulunkulu wami, vane kukhala kwami nemkhuleko lowentiwa yinceku yakho lapha ebukhoneni bakho. Praise the Lord. Hear our prayers. Vani imithandazo yethu, naki imithandazo yethu. Sicela Nkosi sisuka nje la sihamba sithi naka kunake lesikwentako. Uyamati umuntu lo uzokhuluma nawe angakunaki nje. Uba bathi ubone nje ukuthi uyabona ke la. Ngisithithi nje. Naka vani umthandazo wethu. Newakho akawuve, newakho akawuve, newakho, newakho, vani imithandazo yethu. Praise the Lord. Mani unake Nkosi ngiyakhi vele sengone kakhulu. But mani unake nje umthandazo wethu. Siyimbabane Alliance Church. Praise the Lord. Verse 29. May your eyes be opened. Shano lesisi. Kwangathi emehlo akho angavuleka kuleli thempeli ebusuku nasemini. Nkosi yami, emehlo akho Nkosi sekwenele sisi. Amana avuleke nawe Nkosi ngivulekele. Ngivulekele nalona yonke imithandazo la yentako. Nakavuleka amehlo. Hallelujah. Asiye ku 31. Kuthiwela ngumthandazo lo wentiwa kuleli thempeli imini nebusuku. Siyawenta vele kuleli thempeli. Yonke into letakwenteka kuleli thempeli. Sicela uNkulunkulu siyamethemba ukuthi utaboyinaka imithandazo lentiwa la. Lapha kunebantu labafika kola bafike balale la ebusuku. Afika lala athi Nkosi angisadi kusofuna ngento enjani sengithiniwe. Lokho akadzeni thina ngiqala kukholwa mina ngikholwe sengimdala. Ebevele umfati nje asuka ahambe aye entsabeni afike athi yeNkulunkulu nakwene nginqanqela amatshe ngite nemandla but le nto seyiyangesinzi sekutoo much ngibona ukuthi asengitolala la nasabuya kumangala athi nje bengilele entsabeni ilanga lonke sesekufuneka ngako letha uthi ngihambe ngaye entsabeni wena umile kuthi ngithi mina ha ngala kasompotha ngithi umina ngakho ungene lapha etulu wena uwedwa uthi ngafika ngalala ngathi ngathi inyoka indzaba yakho namnta ulunywa tilwane mina la mina ngiyesiva ngite kuwe umfati notawungena lapha emnyango athi Nkosi sekula lo musha angene emnyango athi Nkosi sekula nale bhizinisi sekula nalo msebenzi sekula lokungena nje sithi vani naka vula uphendvula yiva phendvula. Hallelujah, praise the Lord. Verse 31 uthini? Nangabe umuntfu ona makhelwane wakhe, bese kufuneka nekuthi ente sifungo, ete atawufunga embi kwelilati lakho kuleli thempeli. Praise the Lord. Ngilandze makhelwane noma-ke sekwamakhelwane ukuthi uyati makhelwane phela lapha asemlandzi khashane thutane nawe nje makhelwane asinje khashane mine nawe sibomakhelwane kusila sesingaya-ke lapha nalapha kodwa thona kwenteka songena lapha nalasakhona ukuthi kunento lemile mbe uNkulunkulu sonjani sithi vani nakabuya kuwe lo muntu avuma kuthi mina bese kuhamba kubanje vani. Haleluya, praise the Lord. Noma yini conflict lengaba khona sowulapha phela lo muntu noma seyi-conflict kumake nababa seyi-conflict nakubantwana sekumakhelwane nje sekukhona longalungi vani Nkosi and udlule nje uve unake. LiBhayibheli lamagama lagqamile nje konke lo mthandazo ngulokuva nguloku unaka uvule emehlo uthethelele uphendule la nje sitoticelela lawo magama lawo phambi kwaNkulunkulu kusasentele lokho nje kusamasithethelele vele ngasinemanga singathi sihamba kahle endleleni kungakho nje sawenda nemthandazo wokuvuma kuthi asati kuthi le mesa le seyihambe kangakanani ngekusika. Praise the Lord. Verse 31 uthi, oh, ngisemshilo neighbor, asiye verse 33 uthi, when you are defeated by enemies. Nangabe sive sakho ema-Israyeli sehlulwe sitsa saso ngobe sonile kuwe, bese sigucukela kuwe, sivumela ibito lakho, sithandaze sincuse kuwe kuleli thempeli. Ubabe sewuyeva usezulwini lakho, uthethelele sono. Uthethelele sono. Lapha sekukhulunywa ukuthi sengihlulwe ditha tami. Lokhu sengihlulwa kugula, lokhu sekungihlula. Lokhu kunye kuyangehlula uthi mdoni ingwenyama emfihlweni lapho ufike ukhulume khona leqiniso phambi kwaNkulunkulu. Ufike la ume la altar. Siyati-dedicate, siyati-rededicate, siyati-recommita, senta konke phambi kwaNkulunkulu. Sitokwenta la noma ngase siholwa kule sim-invitile, but thina siyokwati into lesatinamatsisela lapha titawukhuluma. Angithuthi ngumphefumulo wempilo yakhe. Kutawukhuluma ukuthi lona Nkosi yami sowuhluleke ngihlulwa sitha sakhe. Angasehluli lo mubi bazalwane. Na ufika la uyawuthola emandla ukuthi kona vele ngulomubi lo ulwa nami, but uyawuthola emandla ngoba la samemetela sathi noma ngabe sengidefeatwa ngihlulwa ditha tami. Hallelujah. Praise the Lord. Uyawubeka lokhu kwehlulako ukuthi naloku Nkosi kuyangehlula, naloku kuyangehlula, naloku kuyangehlula. Verse 35 and 36 uthi, when heaven is shut up and there is no rain. Sekuvaleke emazulu ke la. Sekute ngisho imvula. Kumbe sekute ngisho umnikelo endlini yenkosi. Kumbe sekute ngisho imishado. Asisakhona kumemeta la sithi sicela uNkulunkulu ukuthi akasente njalo akasivulele. Praise the Lord. Sine youth la ngithi. Sinabo abantu labashana labasengakathathani labanjani noma bakumasingle noma bakuphi sisasiyifuni i-drought nje. Silethe kona phambi kwaNkulunkulu ukuthi inkosi thina Nkosi yami silethe kuwe ngoba sigadze bomakoti. Thina sijabula kabi sisabona bomakoti nje sebatentile babahle angithi. Thina sesivele sesi mina ngika-elder isigungu sesivele nje sibahle. But sesibahle nje ne sivele sibahle nje. Sithi when heaven is shut up la sikhuluma imishado. Sicela kunika babeshila inkinga. Kuthi lathi namsati thina soshada kanjani? Kanti sesitaba naye kini umgqibelo. Sicela kunika abosihlalo babomake inkinga. Kuthi kanti thina bomama sesitawuhlangana nini ngoba every weekend sengumshado lo siyashada. Hallelujah. Praise the Lord. Asifuni amazulu avaleke ngebhizinisi. Ngema-job opportunities asifuni sobika kona Nkosi. Hallelujah. Praise the Lord. Kude lele sifuna kuvaleke la. Hallelujah. uNkulunkulu avule lo mnyango. Awuvule lamazulu. Avule lo mnyango tinhlitiyo tethu aphushe letintfo. Praise the Lord. Funa leli qembu leli lithi nalo lisaphakama leli elincane lelincane liyaphakama naleli linetipho phela kavaleki. Kudzilika letintfo kuloaded. Asekuchichime letintfo, kudzilike letintfo. Umntali. Akusengisaba makoti, sebahle kakhulu bomakoti nyana. Umntali akakhompiti nomntwana. Umntali noma anemkenke. Ahamba yenzake. esibayeni ente ama-carrots nema-green beans, athi wami lo utaba ngummeli, athi lo wami lo utawuya eNgilandi. Ucala bethiwa phesheya kwey'lwandle, so wami uyawufika phesheya kwey'lwandle. Thina labadzala lesesikukhuluma kulabancane sithi laba bethu laba, noma mina ngingaba nemteke ngihambe ngetinyawo, labami laba baya phesheya kwelwandle. Ujabuliswa mlomo mawumdala kuthi labami laba basebenza embabane, wena uhleli nalaba kulethi nalambabane, bakuthi nje bami basebhange bami. Umntali ujabuliswa kubona intuthuko kubantwana bakhe, kuthi bantu bami, nkosi yami, nimbonileni bantu sisonke mafushana, banuhambela khaya, aya lapha esikoti aluthi yalobani, noma sewufikile esontweni Sunday, bathi ngibonile sonto kanje. Uyajabula na umdzala, awufuni ukuthi wena uthole inqamashi njani, ngoba nalo mtimba sowubhabha ngetintfo nawusebenzisa tintfo. Uyajabula nabona amantombazana ngena lapha amahlotsoyi, baba bahle bantwana, bagcine Nkosi. Nomzala uthi bagcine Nkosi, baphumelelise Nkosi. Sithi le ndzawo lena-ke sinikela kuwe, sithi no more drought, no more drought. Hallelujah, praise the Lord. Bantwana kuze kube ngibo bathi, hayi phela mama, leli alisalungi loko, hayi phela lesi sicathulo sasiguge kakhulu. Wena nje lokuncibilika kwaleli thabisa nje kuthi sistruggle ngibe naso. Bantu bami kugcine ngami, bantu bami bahle, bantu bami bayaphumelela, bahleli kahle, bantu bami bayafundza, bayathuthuka. Hallelujah, praise the Lord. Onke lamavesi lawa ke bazalwane akhulumisa sithi siyati rededicate, sitimikisa kuNkulunkulu, aphindze ayasishweletela kuNkulunkulu ukuthi Nkosi, maye sikhulumile, maye Nkosi, ema-airtime aphelile, siyacela babe sithethelele. uNkulunkulu usebenza endaweni le-clean, very clean. Leti nto leti titawuputshuka, letinto tiputshuke, letinto. uNkulunkulu usebenza endzaweni le-clean. Umntana uyakhathateka nje uma ngamtsheli lutho, athi kukhona into lengahambi kahle kubani, akuhambi kahle. Sithe nyalo siboma-ke, sisabamba ngalo, sibamba ngalo, ubamba ngala kude nje loyekela, noma ungathi wena uyi-youth, hayi, bamba nje sikubone ukuthi la umama ubambethele. Udosa ngala, udosa ngala, udosa bani, hleka bani, jabula sisi bani, hayi asifuqe sisi, asifuqe. Wena ukahle futhi unelikhono lelinje, wena ukahle futhi siyakhuthathana, siyathuthukisana, siyasaphothana, siyasitana, siyini, sibomama. Phela sithi asiyaganga nawukhuluma bese sesisho info, uyathi ukuthi manje seyini ke lenkucabangayo, lokwa kusenema-pyramids, uyabona le misebenzini-ke bekuthiwa nabachaza phela, ngiyathatha fika mama, ngiyathatha ngazi ukuthi yena nguye lo top, uyabona ukuthi distributha le mali ngathi kwakini, athi ke lo nomunye, ngisafisa ukubona lo mama, le mali ngigcina kuye, ngifisa ukubona lo mama, ngoba bese sibona mama sabagcinela abanye banqamukile abakade ithole, uyabona, athi mina nangamane ngibe nginomama, ngoba ngiyaniva ngithi nase-South Africa ukhona lo mama, kucale khona etintokfelini, sifisa kuba kulo mama. Haleluya bazalwane, siyabonga. Sizokucela uNkulunkulu kulesikhathi samanje. Sente le repentance. Sente le repentance nje. Nkosi, sithethelele. Funa sibe clean, sithi nasinekiwe. Sibe mhlophe. Sithi ba. Praise the Lord. Ngeke ngisaqhubeka kakhulu. Angifuni lokuthi lesikhathi sisishiye. But benginawo nemthandazo nje we-consecration, kodwa kunenzaba umthandazo uyentona ngabe umsombuluka ngithi. Asisente le forgiveness, Pastor Nomcebo. Nasu ungeta singaphambili usentele nje le repentance. Sike sivume. Uyabona sivume phambi kwaNkulunkulu. Kuye ngokuthi usihola njani. Hallelujah. Ngicela i-media team isifakele Psalms 51. Siyacela ukuthi sisukume sonke bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. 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 Ngekho Nkosi lofana nawe. Ngiyacela nje bazalwane sitawusho sonke kanye kanye, ngiyethemba sonke siyakhona kufundza siNgisi, but noma ungakhoni landela nje lokhu lesitabe sikusho, umthandazo wekuvuma, umthandazo wekuphenduka egameni likaJesu. Ngiyacela ukuthi nilandzele mine, ngitawusho kucala bese seniyalandzela egameni likaJesu. Have mercy on me, O God, according to your unfailing love, according to your great compassion. Blot out my transgression. Wash away all my iniquity. And cleanse me from my sin. For I know my transgressions, and my sin is before me. And my sin is always before me. Against you, you only, I have sinned and done this evil in your sight, that you may be found just when you speak and blameless when you judge. Against you, O Lord, I have sinned and done what is evil in your sight, so that you are right in your verdict, justified when you judge. Surely I was sinful at birth, sinful from my time my mother conceived me. Yet you desired faithfulness, even in the womb. You taught me wisdom in that secret place. Cleanse me with hyssop, and I will be clean. Wash me, and I will be whiter than snow. Let me hear joy and gladness. Let the bones that you have crushed rejoice. Hide your face from my sins and blot out all my iniquity. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Do not cast me from your presence or take your Holy Spirit from me. Restore to me the joy of your salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Restore to me the joy of my salvation and grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways. So that sinners will return back to you. Deliver me from the guilt of bloodshed. Oh God, who you are, God my Savior. And my tongue will sing of your righteousness. Open my lips, Lord, my mouth will declare your praise. You do not delight in sacrifice, or I would bring it. You do not take pleasure in burnt offerings. My sacrifice, O God, is a broken spirit, a broken and contrite heart. You, O God, will not despise. Let us pray. Heavenly Father, in the name of Jesus, we come, Lord, with a sacrifice of a broken heart. We come, Lord, with a sacrifice of a broken heart. That, Lord, you will not despise our hearts, Lord. We rend our hearts in your presence. In the name of Jesus. Before you, Lord, only you we have sinned. You know the condition of our hearts. You know our attitudes. Father, do not despise us. We are just clay. We are just ash before you, O God. Father, we cry before you, Lord. Consecrate us. Consecrate us for you, Lord. May we be exclusively used by you. May we not used by the flesh, our attitudes or desires that are evil. Khulumile ngenceku yakho kutsi inhlitiyo yemntfu yimbi balonga yakhe. Naleti inhlitiyo tetfu Nkosi tingcolile. Sesitikhalele phambi kwakho Nkosi ngalesihlabelelo. Kutsi sigeze Nkosi. Sente sibe ngcwele. Sente sibe mhlophe. Ngoba Nkosi sifuna kuhamba nawe. Kunaluhambo nani uNkulunkulu. Oh my Father and my God. Wash us, Lord. We consecrate ourselves, Lord. Suka Nkosi from children's ministry. My Father, in the name of Jesus, wash the children's ministry. Wash their hearts, Lord. In the mighty name of Jesus. We pray, Lord, for a pure heart. Ikabasia handeli brahasukata. Lika siete kelebesaya. Ngiyava bathi Nkosi nasilimele sibe si-justified to harbor anger, bitterness and resentment. But Lord, we pray today ukuthi sihlute babe wethu egameni likaJesu. Hlute nakubuhlungu siyavuma. Sinkosi silimele. Makha siyethele bosaya. Savuma Nkosi kwasihlala inzondo. Sasivuma Nkosi kwahlala emagama lahlambalatako. Savumela emehlo ethu abuka nalabengafanele akubuke. Savumela indlebe tethu talalela labengafanele sikulalele. Savumela tinyawo tethu tahamba labengafanele sihambe khona ngoba sithi ngoba sive buhlungu. Wena Nkulunkulu seva ngathi awunandzaba nathi. Kanti uNkulunkulu ocabanga kongathi sikolele uNkulunkulu wethu uthi Nkosi sihambe sayilahla indlela sabamba i-performance over your presence. Oh God, wash us. Oh God, wash us. Oh God, wash us. Kia hasuke le Messiah ka. Tintweni tethu Nkosi ungayigeza i-youth egameni likaJesu Kristu. So mhlambe nge-rejection we felt justified to live in sin. We felt it's okay ngamane sihlale esonveni na esonweni uma ngabe esonveni nje ngamane ngiphile sinoma sithethelele Nkosi sibuyisele endzaweni yethu ngelabasuyakhathaya elebekasuyatakaya siyacela Nkosi kuma-SP egameni likaJesu sigeze Nkosi sima-SP egameni likaJesu Kristu sigeze Nkosi usibuyisele endzaweni yethu. Sihluse Nkosi. Kunebuhlungu lesendlule kubo. Ikasiyathakhalabasaya. Sigeze uNkulunkulu. Sigeze wena uNkulunkulu waboNkulunkulu. Siyangena Nkosi kubobabe. Egameni likaJesu. Nakhona Nkosi siyathandaza. Sisi Nkosi sigeze. Sigeze Nkosi. Mhlawumbe Nkosi inhliziyo yethu ibe seligcwala umbango. Yagcwala emagubu. Babe wethu egameni likaJesu. Sagcwala Nkosi sithi siyakwati kukhuluma, siyakwati kulwa. Babe wethu sigeze. Sigeze namuhla. Siyaphenduka Nkosi. Inhliziyo yethu iphukile. Iphulwa bukhona bakho. Ngena masiya tekeya. Siyangena Nkosi kubomake. Egameni likaJesu sigeze. Sigeze Nkosi sibomake. Emagameni lamaningi lesiwakhulumako. Babe wethu sigeze. Sigeze Nkosi from head to toe, oh God. In the mighty name of Jesus. Do a great work in our hearts, Lord. Asifuni Nkosi kuhamba ngekujwayela. Ngiko Nkosi namhla sithi sithethelele. Oh Lord. Create, Lord, in us a clean heart. Create in us a pure heart. Because, Lord, the sacrifice of a broken heart, Lord, you will not despise. Eh, mahasuya kalibrasuya likasia lelebosaya likasiete lebosaya. Mend our broken hearts, Lord. Maya hasiete kelebesaya. Ngelihisophu lakho Nkosi sihlobe. Babe wethu egameni likaJesu. Babe siyamukela inhlambuluko namuhla. Siyamukela Nkosi isicalo lesisha. Sesihamba Nkosi nebukhona bakho. Babe wethu longasibaleli phambeko tethu. Wena Nkosi longasibaleli emacala ethu. Nanamhla Nkosi siyabonga. Save us Lord. Save us. Save us. Save us Lord. Save us Lord. Save us Lord. Save us. Save us Jesus. Ngenze Nkosi ngibe ngcwele.